Posle sve je bilo mirno, odjednom sirena postaje ozbiljno. Metko se okreće, nisam ništa kriv. Mama kaže, ma šuti, vidim da jesi. Zumra već snima, drama ide live. Ako ga privedu, bit će viral. Policija, haos, svi gledaju sad. Metko se presno i na trotuaru parkira. Mama iz zeta viče, rekla sam ti ja. Zumra snima, ovo je ludnica. Sirene gore, komšiluk na noge, klač, trač ekipa, opet ludnica. Policajac prilazi, pita, dokumenti. Metko traži vozačku, ostala u stanu. Zumra šapuće, sad si gotov ti. Mama, reci istinu, nemoj lagati. Policajac gleda, oh mein Gott. Brate, nisam ništa uradio, nesporazum. Možda sam pogrešno parkirao, al nisam lud. Zumra snima pravi spektakl, mama pravi od svega skandal. Ako me vode, zovi advokata ili barem psihijatra. Zumra već ima 1000 pregleda, mama raspravlja na pola njemački. Nein, nije on takav, majke mi. Mein sin ništa nije kriv. Metko stoji, gleda u pod. Što ja uvijek upadnem u ovaj belaj. Policija ode, sve se smiri sad. Policija crkaj od smijeha. Luda familije bosniše. Metko ostaje, ali gleda, ništa mu jasno nije. Mama iz zeta opet pobjedila. Zumra video već dijeli. Klač, trač dominira opet. Balkan show komplet. Metko pita, jesam li sad miran? I zeta kaže, nisi. Zumra viče, epizoda 5 gotova. Bošnjo Studio Grac .com. Ludnica iz Graca.